Mukuonera program ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda, ndili ndi bambo Chifundo Banda, abanda anzanga awo. Yeah, pano dziko. Abanda anzanga awo. Ndikuwuzani. Iwowa ndi amene akuyendetsa ntchito za Lions Recruitment Agency imene yachita partner ndi ma recruitment agency aku Israel. Israel. Ndipo azungu aku Israel ali mdziko muno. Ali mdziko muno. Tiatchule dzina ma agent amene. For ena anthu amangoti ayi, achita partner ndi ma Israel agent koma sakuatchula, zokhala bwanji. Okay, chabwino. Ndipa air pano, ndipa mpweya, tabwera kuti mafunso a Malawi ayankhidwe. Tabwera kuti tithandize mtundu wa Malawi kuti upeze chilungamo. Chinthu sichobisika ayi. There's honest and transparency. Ma agent amene ndinapanga nawo partnership akunjawo ndi EFI. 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 Ndi ODE. ODE, amene eni ake ama agency amenewo ali ku Malawi kuno. Ndithu awa. So ndiye EFI bachoncho timangoti amangotero kuti Ili ndi abbreviation musimu, komano dongosolo lake ndi EFI yoti mwina imangodziwika ndi EFI. EFI. Kungoti EFI EFI, chimodzimodzi bwana So Banda. EFI ndi Zili ngati UNICEF, kuti tafunsa anthu UNICEF imatanthauza chani? Chabwino. Pamene tingafotokoze. Ndi So, abbreviation. EFI ndi ODE. ODE. ODE wa. Ndi amene mugwira nawo ntchito. Ndi amene ndikugwira nawo ntchito, ali mdziko muno. Okay, ndiye akachoka ku Area 30 abwera kwa inu popanda cholipira chilichonse. Yes. Akupezeni kuti? Maofesi athu pakadali pano ali ku Area 47, Sector 3, pafupi ndi church ya Gondwe. Kumanja kwanu kuli building yayitali ya white. Ife tili floor yomaliza mwambamo. Mbali inayi kuli maofesi ya National Publications Limited. Kwinaku kuli church ya Seventh Day. Church yathu ili pamene panja. Komano ena nkumafunsa kuti, ah, ifeyo chiyambire ndikuva za izizi, timangomva zoti anthu ku Golden Peacock, anthu ali mwakuti, anthu ali ku Golden Peacock, ali kuma conference. Nchifukwa chani amapangira operate kuma conference? Ofesi yathu ndi nambala inali overwhelmed imene timafunika tipange nthawi imodzi. Inali overwhelmed in the sense kuti ku ofesi kuti mapanga paperwork, koma timafunika tikhale ku Golden Peacock koko kuti tipange summarize anthu, chifukwa bwana Banda, ndinene pano, anthu amene timalandira ifeyo ndi 200 kupita mmwamba. 200 kupita mmwamba Malawi oti tipange interview, tipange orient, recruitment process yonse imene timapangira. Amene timalandira ife ndi 200. Nde inu ndine muthu wandikhulupirira, olo ku ofesi kwanu kuno utabwera anthu 200? Ayi. Ayi. Ndiye ndiye mmachita operate from Golden Peacock? Not operating from Golden Peacock, kuti tinabuka conference kuti tipangire process ya recruitment iyo pa Golden Peacock. Ndithu awa. So mwachokako ku Golden Peacock? Sitinapita kukakhalatu. Okay, munangopanga kuti Conference center, bwana Banda, pano ndipa air. Ena athu amanena kuti, ah, i conference center ndi chani? Mwina titengere kuti anthu oti sakudziwa kuti zimakhala bwanji. Conference center ndi malo amene ali ku hotelo oti akulu ofunika opangira ma meeting ndi ma Zumveka. Ma meeting akuluakulu. Zumveka. Ndifuna ndifotokoze bwinobwino mtundu wa Malawi uve. Ma meeting akuluakulu oti nambala yake iwe sungakwanitse kupangira ku office. Ndi conference center. Nambala 200 nangati ngayike mu room imodzi? Ndiye munapita kumeneko. Tinapita kumeneko. Tinapita kumeneko kubuka malo, kumatani, kumapanga operate kumeneko recruitment agency kuti tipange recruit anthu nambala ichulu, nambala ikuluyo tiapange accommodate. Tiapange accommodate, chilichonse chiyende bwinobwino. Tinene pano, conference center mmakhala kuti muli aircon bwinobwino, mudziwa nthawi yotentha ino. Tsopano zidali zachinsinsi bwanji zinthuzi? Munalengezera kuti? Chifukwa tidangomva kuti ndege ikubwera, mpaka nkhani ku parliament, anthu pokopoko. Pokopoko. Mudaziyendetsa bwanji zinthu za mfumu? Zinthuzi, abanda, sizinali zachinsinsi. Zinthuzi tinapanga publish, koma munali mma social media. Ma social media, komanso osati mma social media mokha, tinafikira anthu am'midzi yozungulira, koma ndi kulilongwe kokha. Tinene pano, ena athu amanena kuti, iyayi, ife timakhala ku Nsanje, sanabwere bwanji? Ife timakhala ku Mzuzu, ku Embangweni, sadatipeze bwanji? Sadatifikire anthu kuti nafe tithandizike? Tidafikira anthu ozungulira m'midzi ya Lilongwe imene timakayankhulana ndi mafumu kupanga mobilize za program, za project imene inatipeza Malawi, yopanga recruit anthu ma unskilled labor kupita ku Israel. Tinapanga ma Facebook pages. We have a Facebook page. Yoti ya? Lions Human Resources Limited. No, sorry, Lions Human Resources Facebook page imeneyo. Timapanga post ndithu, imafikira anthu mazana mazana osiyanasiyana. Then tili ndi ma WhatsApp groups. Ma WhatsApp groups ameneyo alipo about 5 panopa tikunena pano, chifukwa nambala ya anthu ikutipeza tsiku ndi tsiku yochuluka ya nkhaninkhani. Ndithu awa ikutipeza nkhaninkhani oti tikadati mmene zichitira mucha Yesu adapangira somba kuti zikwanira aliyense, ine nkadachita zimene zichi. Ndikuwuzani wawo. Tsopano akuti ndalama zake nzingati anthu akapita ku Israeli? Mwina tisadafike kumeneko, bwana Banda, ndifotokoze kuti anthu akatipeza chikumachitika ndi chani. Anthu akatipeza, chimene chikumachitika, koma makhala interview. Interview, tinene pano, Amalawi ena amanena kuti ayi, chinthuchi ncha MCP, chinthuchi nchandale, agwiritsa ntchito ndale. Palibe politics imene ilipo pa project iyi. Nanga ayankhira bwanji ambiri nkhani iyi nga MCP? Ayi, awo ali maganizo awo, atawayankhira mbali yawo, bwana Banda. Ifa nkhani anthu ena aso akuyankhulako. Chifukwa a secretary general a MCP ndiye akumalankhula pafupi pafupi. Na amene mumafunsa, so nayankhira ena bwanji mukufunsa ena? Ayi, sidafunsa, koma Sidafunsa. akumapereka ndemanga pafupi pafupi ndiye na MCP. Ndiye chifukwa anthu amafunsa kuti kapena chinthu cha MCP. Ine a secretary general sindingayankhire maganizo awo kuti ayankhiranji. Komano ndikhulupirira kuti ali ndi mphamvu odziwitsa Amalawi chilungamo chimene chikuchitika kapena kudziwitsa mtundu wa So Amalawi. simugwira ndi wina aliyense wa MCP? Ayi, sitikugwira chinthuchi ndi wa MCP. Chinthuchi ndi chothandiza Amalawi kwa aliyense, ndipo ukabwera sitikumafunsa kuti iwe ndi wachipani chanji. Zimenezo sitikumafunsa. Ndiye mwani kumakhala ma interviews? Ndifotokoze interview process kuti imayenda bwanji. Ukafika pakhomo, timafunsa mafunso awiri atatu. Funso lina mwa ilo ndoti chinthuchi unamva bwanji zoti kuli program, unapanga apply bwanji? Ndiye amafotokoza, ah, mwina ndinamva pa social media, pa tsamba la Facebook la mchezo kuti mukupanga recruit anthu and process yake inaenda motere motere. Ifo tinene pano, anthu ena amakoza mapepala mwachinyengo. Kungobwera kumene kuja kuti, "Ah, munamva bwanji?" "Ayi, ine ndinali ku nyumba, ndiye ndafika kuno." Tsono mapepala mupezeka nawo bwanji? Mapepala ati amene? Mapepala amene timanena tsopano akuchipatala cha ku ABC, pepala la ku Area 30 ku police. Anthu amatha kupezeka nalo Akafika kwanuku mumapatsanso ma documents? Ma documents enawo amene ni ma contracts. Koma ndifotokoze kuti pa ma interview mazo makhala bwanji. Akafika anthuwo, tumafunsa mafunso awiri atatu. Tikafunsa mafunso awiri atatu, tumalowetsa mu conference center. Apo tikuwafunsako ndi panja pa conference center. Akalowa mu conference center muja, munthu uja mmene muja ndimene amapangidwa briefed kuti contract ndi iyi, contract ikuti chani. Akasayina ma contract aja, tikumapanga compile ma files ake ndikuwasunga. Ndipo tisanasunge, tisanatumize, pamakhala mwambo wa orientation. Orientation ndikufotokozera kunena kuti ntchito muzikagwira bwanji, maufulu anu ndi otani, ma wages and benefits ndi otani, komanso inu mukatetezedwa bwanji. Ndikufuna pa ma benefits ipo, ma wages ipo. Chabwino. Pamene popo pamene Amalawi safuna adziwe kuti akuti 1500. Ku Israel minimum wage, because Israel ili regulated ndi ma labor laws, minimum wage ya ku Israel ndi 5500 shekels, imene tikayisintha ma US dollars ikumakwana about $1500, imene kumalawi kuno, bwana Banda, muli apa, ikumathamangira kuma 2.5 million. Ndithu awo. So pali zina zochotsa? Zochotsa zilipo, bwana Banda. Zilipo? Zilipo zochotsa. Tifotokoze motere: kuchotsa kwake, ukapita ku Israeliku ukalandiridwa ndi farmer, mwini wake Wa farm. wa farm. Ukalandiridwa kumene kuja, iye uja mwezi woyambawo akupatsa advance, kandalama pang'ono kuti udziyang'anira, uzipitirira moyo, uzipitirira. Komano katundu ngati ogwiritsa ntchito, ngati nyumba, zophikira, chilichonse apanga provide. Farm muja, mwini wake farm? Mwini wake famuyo apanga provide. Iweyo ufika kumene kuja, ukhala malo abwino, akupatsa zogwirira ntchito. On top of that, uzipita ku famu tsiku ndi tsiku, kumabwerera, kumakhala pa nyumba paja, madzi, magetsi uli nazo. Mwezi ukatha, ndalama yodula ndi 500 shekels. 500 shekels imene farmer amadula kuti apange cover ma electricity bills, apange cover ma bills ya amagetsi, apange cover nde kuti mwina ka security kako. Munthu akulandira 5500 shekels, akuchosedwa 500 shekels yokha kunena kuti ipange cover ma cost ochepa chabe amene alipo chifukwa cha malamulo a Israeli, osati chifukwa chonena kuti farmer yo wapanga calculate. Ndi shekel ndi bwanji ma dollars, 500 shekel? 5500 shekels ndi 1500 US dollars. Yodulayo, yodula imene akudula mulimi, akudula mwini wake mundawo. Ayi, imeneyo tikadakhala kuti mwina tinali nthawi tikadachita calculate. Komano ngati kuti 5500 ndi 1000, 1500, roughly 500 shekels iyo itokhala about mwina ngati $20 to less than $50. Palinso zodula zina? Pazodula zinapo sidafike, bwana Banda. Ndimalize. Akamaliza orientation, anthu aja orientation chamaliza, tafotokozera zonse, tumayenera adziwitse kunena kuti ngakhale chinthuchi simukuyenera kulipira ndalama kwa Lions Recruitment Agency kuti ifeyo tikupangeni process inuyo mupite ku Israel, air ticket yanu muyenera kuti mulipire nokha. Air ticket sikuti ndine Msamariya chabwino ndikuthandiza anthu kuti apite kunjaku, koma ndiye kuti ine alipirirenso kuti akwerenso ndege. Ayi, ni business imene nafotokozera muja kuti inenso nane nakambirana ndi azanga akunjawo kuti tipange business iyi. Air ticket akulipira ndi omwe. Ndiye kuti timuuze munthu wa ku Malawi kuti bwana, m'bale wanga, mzanga wa ku Malawi, kuti bwana, inuyo mutulutse ndalama yokwana kuti mulipire ndege, ndochepa amene angapite ku Israel. I don't think angamapangenso queue ku maofesi kwathu, ayi. Anthu anena kuti, "Ah, izo mwina zikufunika anthu ochita bwino, ifeyo sitingafikire kumeneko." Fa ngati munthu akufikira ndalama zokwerera ndege kupita kunjako, nde nkwabwino kuti mwina angokhala konkuno. Komanso ngati iye akufikira kutero, nde kuti ngothandizika, pali zina zimene amachita. Tinene pano, ntchito imene akagwira anthu ndi unskilled labor. Sikuti iwe ufunika ukhale ndi certificate, ukachenjede kuti ukhale ndi degree kuti ukagwire ntchito. Oh, ndiza kumunda basi. Ndizakumunda basi. Okay, zosafuna maphunziro. Sizikufunika maphunziro. Ophunzirawo aliko amene ali ma supervisor aku Israel kumeneko amene azikapereka ntchito. Sikuti ungofikanso pa famuko kuti, "Ah, lerolo ndadzipatsa zochita, ndiyambira uku nkathera uku." Ayi, bwana Banda. Kuli anthu kumeneko amene ali ma supervisor akuyang'anira. Tiketi akachotsa? Tiketi sikuti akachotsa kwa munthuyo ngati kuti timuchotsa pompo tsiku lomwelo limene wabwerayo. Pali mgwirizano amene tidapanga ndi anzathu a banki, a FDH Bank, onena kuti apange fund ma air ticket a anthu opita ku Israel on a loan basis. I see. Loan basis imeneyi ili ndi 15% imene azadula. Tiketi ndi 1650 US dollars. Nde tione, bwana Banda, kunena kuti 1650 US dollars munthu pamwezi akulandira more than, cause imene ndanena 1500 US dollars minimum. Minimum imene. Okay, so banki idzidula pang'ono pang'ono. Idzidula pang'ono pang'ono kuchita mothandizira kuti project ipitirire, anthu athandizike. Ndithu, bwana. Palinso zodula zina? Ayi, zodula zina palibe wa. Zikatero basi zatha. Apapa zikatero iwe ukapita kumene kuja, nde abanki amapanga facilitate kuti ukhale ndi kakhadi ka debit card kuti kunjako uzikatha kumaso waipako uzikagula tizina ntina tiwiri titatu using your card. Komanso izi chimene achita abanki, ndiona kumbali ya ine naona ngati anatikomera mtima, ifonena kuti sizizivuta kuti ndalama zititumizira kumalawi kuno. Iganizani, bwana Banda, anthu akana mapatsa cash m'manja, sungatumize Airtel Money uchoka kunja ufika kumalawi. Uyenera kupeza njira zonena ndalama zija uzumizire. Ndiye kuti pabwera ma Western Union ndi zina zotero imene ma charges ake Ndi ochuluka. Ndi ochulukirapo kwa munthu onena kuti ndi wa ku Malawi, ndalama ikufuta kupeza. So now banki ija, ndiye kuti iwe ukhala ndi application uli kunja kuja, utautumiza ma Airtel Money. Olo magetsi ukhoza kugula. Kugula ndithu kuti omayi kunyumbako natumizire kwaka aguleko nkhuku. Onashema apa naponyere kwaka uguleko kachovala. Onashema. Onashema. Paja ndanena kuti ndiye Mchewa pange. Onashema uguleko ka blouse. Mwaona, utakupanga ndithu kuti nilipireko fees ya ng'ono wanga uja pa banki yomweyo imene tili ku Malawi, uli ndi application uli kunja ku Israel kuja, malipiro ako alowa. So zinthuzi si zaboma? Zinthu zisi zaboma ayi. Tinene pano, chinthuchi tikanena kuti ndi chaboma, bwana Banda, anthu aziopa kubwera. Chinthuchi ndi cha Malawi, komano tikuthandizidwa ndi bwana ndi boma. Tithokoze kwa a president athu Dr Lazarus Chakwera pamene akutipatsa support kuti chinthuchi chipitirire, chipite chitsogolo. So boma likukuthandizani? Likutithandiza modzera mwa ma regulations ndi malamulo Ah, chabwino. kuti chilichonse chikhale mudongosolo. Ndithu awo. Chabwino. Eh. Ndiye anthu sadazimvetsetse bwanji mdziko muno nkhanizi? Muganiza kuti chimene chidavuta nchani kuti anthu, chifukwa anthu amanena kuti anthu amene wawa akamenya nkhondo ku Israel, komanso kuti kodi nthawi munayiganizira inoyo, nthawi ino nthawi yabwino kutumiza anthu kupita ku Israel? Sakuti kuli nkhondo kumeneko, ma Thailand anthu aku Thailand adathawa kumeneko chifukwa cha nkhondo. Bwana Banda, mwafunsa funso lofunikira kwambiri. Mwafunsa funso lapamwamba limene Amalawi ndi ena otero akadakonda kuti liyankhidwe, ndimene ndi ineyo pano pandiliyankhe motsindika bwino. Mathailand adathawa kumene kuja, adachoka, koma tikunena pano Mathailandiwo anatumiza minister masiku angapo apitawa kuti akaone kumene kuja kuti zili bwanji, chifukwa yonena kuti anthu awo afuna awatumizenso, chifukwa mbuyomu tinamva za ceasefire. Athailandiwo anaona kuti kuli bwino kupita minister, munthu wamkulu, akaone situation, akapanga analyze, akabwera kumene kuja aone, atipatse ife feedback. Ndi atapita kumene kuja kutereko wiki ikubwerayi, sabata likubwerali, pachiwiri ku Thailand akayikamba m'parliament nkhaniyi, atha kutsegulanso kuti anthu aku Thailand apite. Chinthu china, country ina imene ndingainene pano yonena kuti ikutumizanso anthu kumene kuku yoti ili approved panopa ndi Nepal. Nepal panopa yayamba kutumiza anthu ku Israel, ili approved masabata apitawo. Nde sife tokhayi, tinene pano ndi mwayi okhaokha onena kuti ifeyo tili ndi kuthekera kutumiza anthu ku Israel. Ma countries ambiri akufuna atatero, akufuna zitatero, komano chifukwa chonena kuti Amalawi tili ndi khalidwe labwino, we are hardworking people, chinakomera Honorary Counsel Guest Neil kuti atipatse mwayi titatumizako, titayesako izizi. Zili ndi ubwino wanja, bwana Banda? Zili ndi ubwino, pali economic boost, zinthuzi zothandiza dziko, bwana Banda. Kwathu kuno kuli mavuto a forex. Zinthuzi sikuti mavuto awo ndikuti atheratu, iyayi. Tisanamepo pano, komano zitithandizira kuti ndalama izipanga circulate. 1 million jobs ija ndi imeneyi? 1 million jobs ija, bwana Banda, tilero kuti ndi imeneyi. Si nangatu za mdzikomo muno? Nanga 1 million jobs ija amati akatenga anthu aku Mozambique kapena aku Zambia? Samati adzatenga anyamata m'Malawi mu? Ndiye kuti ife tuthandiza atu pa 1 million jobs. Muthandiza nawo. Eh, mumaona bwanji? Chifukwa zili ngati inu kuti mutenge, mulembe ntchito anthu 500 or 20,000, simunganene kuti ayi, awa ndalemba, awa ndi anga, president uja alembe ake 1 million aja, ayi. Ndiye kuti mwathandizira. Awufuna anthu angati? Anthu amene afunikira ku Israel ndi 5000, mavisa amene tinawo approved panopa. 5000? 5000. 5000. Ndege yoyamba yanyamula anthu angati? Ndege yoyamba inanyamula anthu 196. Ndithu iwawo. Tinene pano kunena kuti, bwana Banda, tipange emphasize, sikuti munthu akatipeza ife ku ofesi kwathu nkupanga process yonse yopanga interview ndikupanga orientation, ndiye kuti iyeyo akapakire ku nyumba kuti ine ndikupita. Ifeyo tili ndi mphamvu yomuthandiza munthu process chilichonse kuti iyeyo apite ku Israel, koma mphamvu imene tilibe ndiyompatsa iyeyo chololezedwa kuti ayende, chimene pachizungu amati visa. Visa ikumapereka ndi immigration ya ku Israeli mogwirizana ndi Minister of Interior ya ku Israeli, imene yakumapereka kwa munthu amene ali eligible, amuona kuti ndioyenerera kuti ampatse visayo. Anthu amene tidatumiza 196, bwana Banda, sitidatumize amene adakwera ndege 196, sikuti ndi amene 196 omweyo tinatumiza ku immigration, ayi. Tidatumiza anthu oposera, tidatumiza anthu about 200, 250 something. 250 something ija, amene ali approved anali 196. Amene mayina aja akatuluka timapatsa anthu. Mwamvetsetsa, bwana Banda? Ndikufuna ndifotokoze pano ifo anthu ena amanena kuti mascammers amene tsopano akamberembere amanena kuti mukatitumizira ndalama ife, inu munyamuka mupita ku Israel. Ayi, mbodza. Olo ine ndilibe kuthekera. Mulibe mphamvu inuyo Ineyo yompatsa munthu visa? Mphamvu ineyo yokupatsani visa ndilibe. Olo ntakhawo ndikufuna, sizingatheke. So mwatumiza 196? Yes. Aufunika anthu akwane 5000? Anthu afunika akwane 5000. Ndege ina inyamuka liti? Ndege ina inyamuka panopa, tinapanga submit a ndege ya number 2, pamene tikudikira aku immigration iyo kuti apange approve. Akapanga approve nkutipatsa mavisa aja. Ndi pamene tinganene kuti ndege inanyamuka mwakuti. Samati anthu anaona ndege kuLilongwe pa airport? Ayi. Si imeneyo? Imeneyo ndi ina, bwana bwana. Oh. Imeneyo si athu ayi. Chimene chimachitika, zinthu sizikuchita mwamseri. And mwina anthu amene adanyamuka aja akadafunsa kuti, "Ah, inuyo mwina adakutengerani kumbali kuti tabwerani, muyende chonchi, muyende chonchi, mukakwere ndege, kapena muyende chonchi, mayina anu aja atuluka, bisalani," ayi, sizidatero. Kodi anthuwa ali insured? Wina atafa kumeneko, mudzamubweretse thupi, mudzalibweretse ndinu kapena ndi aboma? Israel ndi dziko limene limapanga follow ma rules and regulation of Job Act, monena mwakuti munthu amene akupita ku Israel, amene tikuntumiza ife ya Lions, ndionena kuti ali insured 100%, kunena kuti atapita ku chipatala ku Israel kuti akathandizike, akalandira service yofanana ndi munthu wa ku Israel. 100% medical insured pa ndalama atu imene timanena ija, bwana Banda, 1500 ija. Sikuti tinena kuti akachoserako $100 akapereke kuchipatala, ayi. Iweyo kungokupatsa visa, working visa ya imene tikupanga process ku Malawi kunoko, you are insured 100%. Medical insurance. Medical insurance ilipo pamenepo. Kutanthauza kuti iweyo ukadwala, chilichonse azikuyang'anira. Tinene pano, ngozi zimachitika zosiyanasiyana, bwana Banda, pa ntchito ndi kwina kotero. Olo munthu kumalawi kuno atha kutisiya. Sizikutengera kuti iweyo ukhale ku Israeli kuti utisiye. Ena mwina amanena zoti chifukwa yonena kuti kuli nkhondo kumene kuja, anthu aja akagwira mfuti. Bwana Banda, tinene pano, Israeli ndi one of the strongest army in the world, one of the most equipped army in the world. I don't think inuyo mutakhala kuti muli ndi chinthu chapamwamba, mungatenge munthu onena kuti sakudziwa kuyendetsa nkumuyikapo galimoto lanu lodula lapamwamba, munganene kuti, "Abwana, simudziwoyendetsa galimoto, khalani apa, ziyendetsani." And I don't think achievement yake ngakhale yabwino, ayi. I don't think mungakafike nayo kutali galimotoyo. Ndiye tinene pano, kunena kuti akanena kuti anthu afuna akamenye nkhondo, kungontenga munthu oti sadziwa kugwira futi. Okay, what about the safety kumene agwira ntchitoko kumeneko? Tifika kumeneko, bwana Banda. Kutenga, kunena kuti tikutenga anthu, tifotokoze, munthu akumudza akamamvera ave kuti tikunena kuti chani. Israel singatenge munthu onena sadziwa kugwira futi. Tanena pano kuti ma requirements, siufunika ukhale ndi certificate. Ndi on top of that, ndiwe munthu oti you are unskilled labor, akakugwiritse futi, akagwiritse futi kuti tiye ndikaombere nkhondo? Ayi, tikamanena zimenezo ndiye tikulakwitsa. So su ukapolo ukuchitika? Su ukapolo ku Israel kulibe. There is no slavery in Israel. Slavery kulibe ku Israel, su ukapolo ayi. Safety ya anthuwa, malo amene akagwira ntchito, they are only approved by IDF. IDF ndiyo ya? IDF ndi Israel Defense Force. Osanena kuti Amalawi akanena kuti inu mwafika pano, lowerani kufamu yanu iluku, zigwirani ntchito, ayi. Malo amene IDF, Israel Defense Force, yonena kuti this is a safe zone, mutha kugwira ntchito, akagwira kumeneko. Komanso tinene pano mwapaderadera, nkhondo ikuchitika m'maborders. Ndithu awa. So anthu asaope za nkhondo? Ayi, za nkhondo asaope, bwana Banda. Nkwabwinobwino? Nkwabwinobwino awa. Eh. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathuyi, mwatsimikizira zotani makamaka Amalawi, makolo amene mwina anawo akhoza kuchita qualify koma ali ndi nkhawa kuti koma zimene zinzenizeni, ndevu zimenezi, abambo amene wasakatigulitsira ana ndevu zimenezi? Ayi. Kodi recruiter amayenera kukhala wa ndevu chonche? Ayi, tsono kusunga ndevu, bwana Banda. Recruiter amayenera kukhala wa ndevu chonche? Ayi, samayenera kukhala wa ndevu chonche. Olo imakhala choice imene wapanga kuti ine ndizioneka chonchi. Ine ndakonda mbuyomu kuti, "Ah, ine ntamuoneka chonchi bwanji ndi ndevu tanga." Ndevu moti amayi amakondwera nazo zimenezo? Zimenezi ndithu ayi. Chabwino, koma Mbali, yeah. substantial matter ndionena kuti amene akutionera pano, makolo asade nkhawa. Makolo asade nkhawa, chifukwa chonena kuti chinthuchi boma silingatumize anthu kuti akafe, bwana Banda. Kumagwiridwa ntchito zosiyanasiyana mbuyomu ku South Africa. Kuna kumagwiridwa ntchito ena, tinamva macases aku Umani, macases onena kuti anthu akafika kumene kuja amalandidwa mapassport kumene. Israel ukapita iweyo, passport yako ikakhala ndiwe. Sakuti anthu awalanda passport? Ayi, sakalandidwa Nzabodza? Nzabodza zimenezi. Chifukwa wina amati kungotera basi, kubweretsani passport. Passport yako ikhale ndiwe. Ukafika pa airport, tikupangiratu mwambo onena kuti tikupanga arrange anthu akakafika kalandire ma smartphone onena kuti ali ndi data. Tikati data, ndiye kuti ali ndi ma units kapena bundle. Bundle kuti. Apange communicate kwa abale kuti tafika bwino, ndipo So akafika akulandira foni? Akafika kulandira foni. Oho, moti amene poti zionekatu mpaka ku Israeli? Zimene zikuoneka mpaka ku Israeli. Tikuyankhula panozi. Tione, ndithu. Akhoza kugwirizana nafe kuti foni adatipatsa. Ndipo pano nkanakhala ndi mpata kuti mwina nditenge kafoni kanga, kalamiya kanga kam'manja, ndiyimbe, akadanena kuti ine ndalandira foni. Foni akalandira, ndiyoti communication, chifukwa munthu tikamtenga umpititsa kumalo kwa chilendo, amakhala kuti you are in the dark. So ukakhala kuti ulibe upangiri woyankhulana ndi abale, zimakhala zovuta. Akangofika umalandira foni. Zinthuzi makolo asaope. Yang'anani ukakuone. Yang'anani ukakuone. Makolo nawo. asaope, ndikuwatsimikizira ku Israeli nkwabwinobwino. Chinthuchi ncha Malawi, chinthuchi tisalowetse ndale ayi. Chinthuchi ncha Malawi. Ukabwera sitikufunsa kuti ndi wa MCP, ndi wa chipani chanji. Ife chimene tikufuna nchonena kuti dziko lathu lithandizike, lipindule. Tili ndi anyamata osiyanasiyana, anyamata amene akusowa zintchito. Ntchito ikufunika kugwira ku Israeli ndi ambiri, ma numbers atipatsa ndi ambiri. Chonde musaope. Maofeses athu ali ku Area 47 Sector 3, pafupi ndi church ya Gondwe. Mbali inayi kuli maofesi a National Publications Limited, motsogozana kwinaku ndi Seventh Day. Bwerani, tidzakuthandizani. Anthu akapita ku Israeli, they are going to the places onena kuti ali approved by IDF, Israel Defense Force. Ikunena kuti sikuti azikagwira ntchito na Malawi okha malo amenewa. Malowo, bwana Banda, ndinene pano, azikagwira ntchito ndi Maisraeli. Malo amenewo are already approved ndi IDF. So all the stakeholders are involved in this matter. Osati kuti apita ku Israeli kuja akalandidwa ndi munthu kuti tabwerani kuno, tiye tizipitani, ayi. Kumene kuja ena tinaona analemba m'manyuzi zokhuzana ndi Amalawi amene apita ku Israeli, sonyeza kuti chinthuchi boma likudziwa ku Israeli, boma limayembekezera Amalawi. So ena akhoza kuti alowa nkulowerera kusiya zimenezo kuchita zina, nzololedwa? Tinene pano, visa imene ikuperekedwa ndi ya 5 years 3 months. Munthu sukuloledwa kuti ukapita kumeneku ulowerere, udumphe nyanja upite kwinako, ayi. Ku Europe. Palibe kudumpha nyanja? Nyanjayo kudumphako utha kudumpha, komano ndiye kuti upangidwa blacklist. Tikati blacklist, chimene imachitika ndiye kuti passport yako suzithanso kuyenda, ayi. Komanso umakhala illegal. Ukakhala illegal immigrant, olo dziko limene upitero sangakupange process kuti uzigwira ntchito yolongosoka. Ndiye kuti ntchito yake imene ungagwire iweyo ndi yaudobadoba ya mseri, imene sungakhale safety pa moyo wako. Ndiye ndalama zizikhalapo, bwana Brian, komano moyo ndi mpamba. Moyo umafunika kuusamalira ndithu. Ndikufuna ndikuyamikeni, mwatilemekeza titakuyitanani kuti koma nkhani njayikulu. Yayikulu, yeah. I think mwayitambasula bwino. Akabwera anthuwa, akapita kumeneko ndi wachita kandi 1 year, kodi visa ndi ya 5 years? Visa ndi ya Koma 5 years, 3 months. Ukagwira ntchito Ukagwira ntchito 5 years 3 months yonse, uyena ukagwira ntchito. Okay, ndi ukabwerera. Ukabwerera tsopano, iye ukuyenera kubwera. In fact, tikambepo. After 5 years? 5 years 3 months, contract yako yatha, ukuyenera kubwera kuti upatse mwayi Amalawi ena kuti adzapite koso. So ungapitenso kuti napanga 5 years, ndiye ndimafuna Ayi, nchite bwereza? Sikuyenera kuonjezera, chifukwa bwana Banda, tinene pano, munthu onena kuti wapita ku Israeleko ndi ndalama zimene tikunena pano kuti akagwira, ndi experience imene azikapeza, chifukwa tisangane kwambiri nkhani ya mbali ya ndalama yokhayi. Kuti mwayonena kuti munthu uja kumene kuja akamphunzitsa zinthu zapamwamba. Ezona. Akatenga experience ya mafamu zapamwamba Akhoza zadongosolo. kuchita mafamu kuno. Akabwera kunoko adzamba mafamu, komanso munthu uja akhala kuti financially ali bwinobwino, adzamba mabizinesi. So sungabwerezeya? Ayi, sunga. Mwina mwayi ofuna, maganizo ofuna kubwereza atha kukhalapo, komano I don't think so, bwana Banda. Ukhala kuti uli financially stable, udzafuna kuti uzapanga mabizinesi ako kuno. Ah, chabwino. Ndithu, bwana Banda. Ndikuyamikeni kwambiri inu bambo Chifundo Banda, Ziko. mkulu wa Lions Recruitment Agency. Ziko. Mwatilemekeza chifukwa chobwera. Tiyamike, bwana Banda. Zimatha. Zikomo, zikomo. Pamene panso pamene tamalizira programu yathu ya Times Exclusive madzulo ano, ndimacheza ndi bambo Chifundo Banda amene akuyendetsa ntchito za Lions Recruitment Agency, agency imene ikutumiza Amalawi kupita mdziko la Israel kukagwira ntchito m'mafamu. Ndikukhulupirira kuti mwadzimvera nokha nkhani tsatanetsatane wake. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and from all of us here in Blantyre, it's goodbye. Wow. I think Cape Beach looks amazing on the door. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the Tango, Candy Pink, Bent Orange, okay, Sweet Lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda, ndili ndi bambo Chifundo Banda, abanda anzanga awo. Yeah, pano dziko. Abanda anzanga awo. Ndikuwuzani. Iwowa ndi amene akuyendetsa ntchito za Lions Recruitment Agency imene yachita partner ndi ma recruitment agency aku Israel. Israel. Ndipo azungu aku Israel ali mdziko muno. Ali mdziko muno. Tiatchule dzina ma agent amene. For ena anthu amangoti ayi, achita partner ndi ma Israel agent koma sakuatchula, zikukhala bwanji. Okay, chabwino, eh. Ndipa air pano, ndipa mpweya. Tabwera kuti mafunso a Malawi ayankhidwe. Tabwera kuti tithandize mtundu wa Malawi kuti upeze chilungamo. Chinthu ichi sichobisika ayi. There's honest and transparency. Ma agent amene ndinapanga nawo partnership akunjawo ndi EFI. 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 Ndi ODE. ODE amene eni ake ama agency ameneyo ali ku Malawi kuno. Ndithu awo. So ndiye EFI pachoncho chimangoti amangotero kuti Ili ndi abbreviation musimu, komano dongosolo lake ndi EFI yoti mwina imangodziwika ndi EFI. EFI. Oh, kungoti EFI ndio. EFI, chimodzimodzi bwana So bwana. EFI ndi Zili ngati UNICEF, kuti tafunsa anthu UNICEF imatanthauza chani, Chabwino. ndiye pamene tingafotokoze. Ndi So, abbreviation. EFI ndi ODE. ODE. ODE wa Ndi amene mugwira nawo ntchito. Ndi amene ndikugwira nawo ntchito, ali mdziko muno. Okay, ndiye akachoka ku Area 30 abwera kwa inu popanda cholipira chilichonse, akupezeni kuti? Maofesi athu pakadali pano ali ku Area 47, Sector 3, pafupi ndi church ya Gondwe. Kumanja kwanu kuli building yaitali ya white. Ife tili floor yomaliza mwambamo. Mbali inayi kuli maofesi a National Publications Limited. Kwinaku kuli church ya Seventh Day. Church yathu ili pamene panja. Komano ena nkumafunsa kuti, ah, ifeyo chiyambire ndikuva za izizi, timangomva zoti anthu ku Golden Peacock, anthu ali mwakuti, anthu ali ku Golden Peacock, ali kuma conference, nchifukwa chani amapangira operate kuma conference? Ofesi yathu ndi nambala inali overwhelmed imene timafunika tipange nthawi imodzi. Inali overwhelmed in the sense kuti ku ofesi kuti mapanga paperwork, koma timafunika tikhale ku Golden Peacock koko kuti tipange summarize anthu, chifukwa bwana Banda, ndinene pano, anthu amene timalandira ifeyo ndi 200 kupita mmwamba. 200 kupita mmwamba Malawi oti tipange interview, tipange orient, recruitment process yonse imene timapangira. Amene timalandira ife ndi 200. Nde inu ndine munthu wandikhulupirira, olo ku ofesi kwanu kuno utabwera anthu 200? Ayi. Ayi. Ndiye munati ndiye mmachita operate from Golden Peacock? Not operating from Golden Peacock, kuti tinabuka conference kuti tipangire process ya recruitment iyo pa Golden Peacock. Ndithu awa. So mwachokako ku Golden Peacock? Sitinapita kukakhalatu. Okay, munangopanga kuti Conference center, bwana Banda, pano ndipa air. Ena athu amanena kuti, ah, i conference center ndi chani? Mwina titengere kuti anthu oti sakudziwa kuti zimakhala bwanji. Conference center ndi malo amene ali ku hotelo oti akulu ofunika opangira ma meeting ndi Zumveka. ma meeting akuluakulu. Zumveka. Ndifuna ndifotokoze bwinobwino kuti mtundu wa Malawi uve. Ma meeting akuluakulu oti nambala yake iwe sungakwanitse kupangira ku office ndi conference center. Nambala 200 nangati ngayike mu room imodzi? Ndiye munapita kumeneko. Tinapita kumeneko. Tinapita kumeneko kubuka malo, kumatani, kumapanga operate kumeneko recruitment agency kuti tipange recruit anthu nambala ikuluyo, tiapange accommodate, tiapange accommodate, chilichonse chiyende bwinobwino. Tinene pano, conference center mmakhala kuti muli aircon bwinobwino, mudziwa nthawi yotentha ino. Tsopano zidali zachinsinsi bwanji zinthuzi? Munalengezera kuti? Chifukwa tidangomva kuti ndege ikubwera, mpaka nkhani ku Parliament, anthu pokopoko. Pokopoko, yeah. Mudaziyendetsa bwanji zinthu za, mfumu? Zinthuzi, abanda, sizinali zachinsinsi. Zinthuzi tinapanga publish, koma munali mma social media. Ma social media, komanso osati mma social media mokha, tinafikira anthu am'midzi yozungulira, koma ndikulilongwe kokha. Tinene pano ena athu amanena kuti, "Iyayi, ife timakhala ku Nsanje, sanabwere bwanji? Ife timakhala ku Mzuzu, ku Embangweni, sadatipeze bwanji? Sadatifikira anthu kuti nafe tithandizike?" Tidafikira anthu ozungulira m'midzi ya Lilongwe imene timakayankhulana ndi mafumu kupanga mobilize za programu, za project imene inatipeza Malawi, yopanga recruit anthu ma unskilled labor kupita ku Israel. Tinapanga Facebook pages. We have a Facebook page. Yoti cha? Lions Human Resources Limited. No, sorry, Lions Human Resources Facebook page imeneyo. Timapanga post ndithu, imafikira anthu mazana mazana osiyanasiyana. Then tili ndi ma WhatsApp groups. Ma WhatsApp groups ameneyo alipo about 5 panopa tikunena pano, chifukwa nambala ya anthu ikutipeza tsiku ndi tsiku yochuluka, yankhaninkhani. Ndithu awa ikutipeza yankhaninkhani, oti tikadati mmene zichitira mucha Yesu adapangira somba kuti zikwanira aliyense, ine nkadachita zimene zichi. Ndikuwuzani wawo. Tsopano akuti ndalama zake nzingati anthu akapita ku Israeli? Mwina tisadafike kumeneko, bwana Banda, ndifotokoze kuti anthu akatipeza chomwe chitika ndi chani. Anthu akatipeza, chimene chikumachitika, koma makhala interview. Interview, tinene pano, Amalawi ena amanena kuti ayi, chinthuchi ncha MCP, chinthuchi nchandale, agwiritsa ntchito ndale. Palibe politics imene ilipo pa project iyi. Nanga ayankhira bwanji ambiri nkhani nga MCP? Ayi, awo ali maganizo awo, atha kuyankhira mbali yawo, bwana Banda, ifo nkhani anthu enanso akuyankhulapo. Chifukwa a secretary general a MCP ndiye akumalankhula pafupi pafupi. Na amene mumafunsa, tsono ayankhira ena bwanji mukufunsa ena? Ah, ife sidafunsa, koma Simudafunsa. akumapereka ndemanga pafupi pafupi ndiye na MCP. Ndiye nchifukwa anthu amafunsa kuti kapena chinthu cha MCP. Ine a secretary general sindingayankhire maganizo awo kuti ayankhiranji. Komano ndikhulupirira kuti ali ndi mphamvu odziwitsa Amalawi chilungamo chimene chikuchitika, kapena kudziwitsa mtundu wa So Amalawi. simugwira ndi wina aliyense wa MCP? Ayi, sitikugwira chinthuchi ndi wa MCP. Chinthuchi ndi chothandiza Amalawi kwa aliyense, ndipo ukabwera sitikumafunsa kuti iwe ndi wachipani chanji. Zimenezo sitikumafunsa. Ndiye mwali kumakhala ma interviews? Ndifotokoze interview process kuti imayenda bwanji. Ukafika pakhomo, timafunsa mafunso awiri atatu. Funso lina mwa ilo ndoti, chinthuchi unamva bwanji zoti kuli program? Unapanga apply bwanji? Nde amafotokoza, "Ah, mwina ndinamva pa social media, pa tsamba la Facebook la mchezo kuti mukupanga recruit anthu, and process yake inaenda motere motere." Ifo tinene pano, anthu ena amakoza mapepala mwachinyengo. Kungobwera kumene kuja kuti, "Ah, munamva bwanji?" "Ah, ine ndinali ku nyumba, ndiye ndafika kuno." Tsono mapepala mupezeka nawo bwanji? Mapepala ati amene? Mapepala amene timanena tsopano akuchipatala cha ku ABC, pepala la ku Area 30 ku polisi. Anthu amatha kupezeka nalo osadziwi. Akafika kwanuku mumapatsanso ma documents? Ma documents enawo amene ndi ma contracts. Koma ndifotokoze kuti pa ma interview mazo makhala bwanji. Akafika anthuwo, tumafunsa mafunso awiri atatu. Tikafunsa mafunso awiri atatu, tumalowetsa mu conference center. Apo tikuwafunsako ndi panja pa conference center. Akalowa mu conference center muja, munthu uja mmene muja ndimene amapangidwa briefed kuti contract ndi iyi, contract ikuti chani. Akasayina ma contract aja, tikumapanga compile ma files ake ndikuwasunga. Ndipo tisanasunge, tisanatumize, pamakhala mwambo wa orientation. Orientation ndikufotokozera kunena kuti ntchito muzikagwira bwanji, maufulu anu ndi otani, ma wages and benefits ndi otani, komanso inu mukatetezedwa bwanji. Ndikufuna pa ma benefits ipo. Chabwino. Ma wages ipo. Chabwino. Pamene popo pamene Amalawi safuna adziwe kuti akuti 1500. Ku Israel minimum wage, because Israel ili regulated ndi ma labor laws, minimum wage ya ku Israel ndi 5500 shekels, imene tikayisintha ma US dollars ikumakwana about 1500 US dollars, imene kumalawi kuno, bwana Banda, muli apa, ikumathamangira kuma 2.5 million. Ndithu awo. So pali zina zochotsa? Zochotsa zilipo, bwana Banda. Zilipo. Zilipo zochotsa. Tifotokoze motere: kuchotsa kwake, ukapita ku Israeliku, ukalandiridwa ndi farmer, mwini wake Wa farm. wa farm. Ukalandiridwa kumene kuja, iye uja mwezi woyambawo akupatsa advance, kandalama pang'ono kuti uziyang'anira, uzipitirira moyo, uzipitirira. Komano katundu ngati ogwiritsa ntchito, ngati nyumba, zophikira, chilichonse apanga provide. Farm muja, mwini wake farm. Mwini wake farm apanga provide. Iweyo ufika umene kuja, ukhala malo abwino, akupatsa zogwirira ntchito. On top of that, uzipita ku famu tsiku ndi tsiku, kumabwerera, kumakhala pa nyumba paja, madzi, magetsi uli nazo. Mwezi ukatha, ndalama yodula ndi 500 shekels, 500 shekels imene farmer amadula kuti apange cover ma electricity bills, apange cover ma bills ya amagetsi, apange cover ndiye kuti mwina ka security kako. Munthu akulandira 5500 shekels, akuchosedwa 500 shekels yokha, kunena kuti ipange cover ma costs ochepa chabe amene alipo, chifukwa cha malamulo a Israeli, osati chifukwa chonena kuti farmeryo wapanga calculate. Ndi shekel ndi bwanji ma dollars, 500 shekel? 5500 shekels ndi 1500 US dollars. Yodulayo, yodula imene akudula mulimi, akudula mwini wake mundawo. Ayi, imeneyo tikadakhala kuti mwina tinali nthawi, tikadachita calculate. Komano ngati kuti 5500 ndi 1000, 1500, roughly 500 shekels iyo itokhala about mwina ngati $20 to less than $50. Palinso zodula zina? Pazodula zinapo tidafike, bwana Banda. Ndimalize. Akamaliza orientation anthu aja, orientation chamaliza, tafotokozera zonse, tumayenera adziwitse kunena kuti ngakhale chinthuchi simukuyenera kulipira ndalama kwa Lions Recruitment Agency kuti ifeyo tikupangeni process inuyo mupite ku Israel, air ticket yanu muyenera kuti mulipire nokha. Air ticket sikuti ndine Msamariya chabwino, ndikuthandiza anthu kuti apite kunjaku, koma ndiye kuti ine alipirirenso kuti akwerenso ndege. Ayi, ni business imene ndinafotokozera muja, kuti inenso nane nakambirana ndi azanga akunjawo kuti tipange business iyi. Air ticket akulipira ndi omwe. Ndiye kuti timuuze munthu wa kumalawi kuti bwana, m'bale wanga, mzanga wa kumalawi, kuti bwana, inuyo mutulutse ndalama yokwana kuti mulipire ndege, ndochepa amene angapite ku Israel. I don't think angamapangenso queue kuma office kwathu, ayi. Anthu anena kuti, "Ah, izo mwina zikufunika anthu ochita bwino, ifeyo sitingafikire kumeneko." Fa ngati munthu akufikira ndalama zokwerera ndege kupita kunjako, ndi nkwabwino kuti mwina angokhala konkuno. Komanso ngati iye akufikira kutero, ndiye kuti ngothandizika, pali zina zimene amachita. Tinene pano, ntchito imene akagwira anthu ndi unskilled labor. Sikuti iwe ufunika ukhale ndi certificate, ukachenjede kuti ukhale ndi degree kuti ukagwire ntchito. Oh, ndiza kumunda basi. Ndizakumunda basi. Okay, zosafuna maphunziro. Sizikufunika maphunziro. Ophunzirawo aliko amene ali masupervisor aku Israeli kumeneko amene azikapereka ntchito. Sikuti ungofikanso pafamu kuti, "Ah, lerolo ndadzipatsa zochita, ndiyambira uku nkathera uku." Ayi, bwana Banda. Kuli anthu kumeneko amene ali masupervisor akuyang'anira. Ah, tiketi akachotsa? Tiketi sikuti akachotsa kwa munthuyo ngati kuti timuchotsa pompo tsiku lomwelo limene wabwerayo. Pali mgwirizano amene tidapanga ndi anzathu a banki, a FDH Bank, onena kuti apange fund ma air ticket a anthu opita ku Israel on a loan basis. I see. Loan basis imeneyi ili ndi 15% imene azadula. Tiketi ndi 1650 US dollars. Nde tione, bwana Banda, kunena kuti 1650 US dollars, munthu pamwezi akulandira more than, cause imene ndanena 1500 US dollars minimum. Minimum imene. Okay, so banki idzidula pang'ono pang'ono. Idzidula pang'ono pang'ono kuchita mothandizira kuti project ipitirire, anthu athandizike. Ndithu, bwana. Palinso zodula zina? Ayi, zodula zina palibe wa. Zikatero basi zatha. Apapa zikatero, iwe ukapita kumene kuja, nde abanki amapanga facilitate kuti ukhale ndi kakhadi ka debit card kuti kunjako uzikatha kumaso waipako, uzikagula tizina ntina tiwiri titatu using your card. Komanso izi chimene achita abanki, ndiona kumbali ya ine naona ngati anatikomera mtima, ifonena kuti sizizivuta kuti ndalama zititumizira kumalawi kuno. Iganizani, bwana Banda, anthu akana mapatsa cash m'manja, sungatumize Airtel Money uchoka kunja ufika kumalawi. Uyenera kupeza njira zonena kuti ndalama zija uzumizire. Ndiye kuti pabwera ma Western Union ndi zina zotero, imene ma charges ake ndiochulukirapo kwa munthu onena kuti ndiwa kumalawi, ndalama ikufuta kupeza. So now banki ija, ndiye kuti iwe ukhala ndi application uli kunja kuja, utauzumiza ma Airtel Money. Olo magetsi ukhozogula. Kugula ndithu kuti, Omayi kunyumbako natumizire kwaka aguleko nkhuku. Onashema apa naponyere kwaka aguleko kachovala. Onashema. Onashema. Paja ndanena kuti ndi mchewa pange. Chabwino. Onashema aguleko ka blouse. Mwaona, utaupanga ndithu kuti nilipireko fees ya ng'ono wanga uja pa banki yomweyo imene tinayo ku Malawi. Uli ndi application, uli kunja ku Israeli kuja, malipiro ako alowa. So zinthuzi si zaboma? Zinthu zisi zaboma ayi. Tinene pano, chinthu ichi tikanena kuti ndi chaboma, bwana Banda, anthu azopa kubwera. Chinthu ichi ndi cha Malawi. Komano tikuthandizidwa ndi bwana ndi boma. Tithokoze kwa a president athu Dr Lazarus Chakwera pamene akutipatsa support kuti chinthuchi chipitirire, chipite chitsogolo. So boma likukuthandizani? Likutithandiza modzera mwa ma regulations ndi malamulo kuti chilichonse chikhale mudongosolo. Ndithu awo. Chabwino. Ndiye zida anthu sadazimvetsetse bwanji mdziko muno nkhanizi? Muganiza kuti chimene chidavuta nchani kuti anthu, chifukwa anthu amanena kuti anthu amene wawa akamenya nkhondo ku Israeli, komanso kuti kodi nthawi munayiganizira inoyo, nthawi ino nthawi yabwino kutumiza anthu kupita ku Israeli? Sakuti kuli nkhondo kumeneko, ma Thailand anthu aku Thailand adathawa kumeneko chifukwa cha nkhondo. Bwana Banda, mwafunsa funso lofunikira kwambiri. Mwafunsa funso lapamwamba limene Amalawi ndi ena otero akadakonda kuti liyankhidwe, ndimene ndi ineyo pano pandiliyankhe motsindika bwino. Ma Thailand adathawa kumene kuja, adachoka, koma tikunena pano ma Thailandiwo anatumiza minister masiku angapo apitawa kuti akaone kumene kuja kuti zili bwanji, chifukwa yonena kuti anthu awo afuna awatumizenso, chifukwa mbuyomu tinamva za ceasefire. Athailandiwo anaona kuti kuli bwino kupita minister, munthu wamkulu, akaone situation, akapanga analyze, akabwera kumene kuja aone, atipatse ife feedback. Ndi atapita kumene kuja kutereko wiki ikubwerayi, sabata likubwerali, pachiwiri ku Thailand akayikamba m'parliament nkhaniyi, atha kutsegulanso kuti anthu aku Thailand apite. Chinthu china, country ina imene ndingainene pano yonena kuti ikutumizanso anthu kumeneko yoti ili approved panopa ndi Nepal. Nepal panopa yayamba kutumiza anthu ku Israel, ili approved masabata apitawo. Nde sife tokhayi. Tinene pano ndi mwayi okhaokha onena kuti ifeyo tili ndi kuthekera kutumiza anthu ku Israel. Ma countries ambiri akufuna atatero, akufuna zitatero, komano chifukwa chonena kuti Amalawi tili ndi khalidwe labwino, we are hardworking people, chinakomera Honorary Counsel Guest Neil kuti atipatse mwayi titatumizako, titayesako izizi. Zili ndi ubwino wanja, bwana Banda? Zili ndi ubwino, pali economic boost. Zinthuzi zothandiza dziko, bwana Banda. Kwathu kuno kuli mavuto a forex. Zinthuzi sikuti mavuto awo ndikuti atheratu iyayi, tisanamepo pano, komano zitithandizira kuti ndalama izipanga circulate. 1 million jobs ija ndi imeneyi? 1 million jobs ija, bwana Banda, tilero kuti ndi imeneyi. Si nangatu za mdziko muno? Nanga 1 million jobs ija amati akatenga anthu aku Mozambique kapena aku Zambia? Sa amati adzatenga anyamata m'Malawi mu? Ndiye kuti ife tuthandiza atu pa 1 million jobs. Muthandiza nawo. Eh, mumaona bwanji? Chifukwa zili ngati inu kuti mutenge, mulembe ntchito anthu 500 or 20,000, simunganene kuti ayi, awa ndalemba, awa ndi anga, president uja alembe ake 1 million aja, ayi. Ndiye kuti mwathandizira. Aufuna anthu angati? Anthu amene afunikira ku Israel ndi 5000, ma visa amene tinawo approved panopa. 5000? 5000. 5000. Ndege yoyamba yanyamula anthu angati? Ndege yoyamba inanyamula anthu 196. Ndithu wawo. Tinene pano kunena kuti, bwana Banda, tipange emphasize, sikuti munthu akatipeza ife ku ofesi kwathu nkupanga process yonse yopanga interview ndikupanga orientation, ndiye kuti iyeyo akapakire ku nyumba kuti ine ndikupita. Ifeyo tili ndi mphamvu yomuthandiza munthu process chilichonse kuti iyeyo apite ku Israel, koma mphamvu imene tilibe ndiyompatsa iyeyo chololezedwa kuti ayende, chimene pachizungu amati visa. Visa ikumapereka ndi immigration ya ku Israeli mogwirizana ndi a Minister of Interior ya ku Israeli, imene akumapereka kwa munthu amene ali eligible, amuona kuti ndioyenerera kuti ampatse visayo. Anthu amene tidatumiza 196, bwana Banda, sitidatumize amene adakwera ndege 196, sikuti ndi amene 196 omweyo tinatumiza ku immigration ayi. Tidatumiza anthu oposera, tidatumiza anthu about 200, 250 something. 250 something ija, amene ali approved anali 196. Amene mayina aja akatuluka timapatsa anthu. Mwamvetsetsa, bwana Banda? Ndikufuna ndifotokoze pano ifo anthu ena amanena kuti ma scammers amene tsopano akamberembere amanena kuti mukatitumizira ndalama ife, inu munyamuka mupita ku Israel. Ayi, mbodza, olo ine ndilibe kuthekera. Mulibe mphamvu ineyo yompatsa munthu visa. Mphamvu ineyo yokupatsani visa ndilibe. Olo ntakhawo ndikufuna, sizingatheke. So mwatumiza 196? Yes. Aufunika anthu akwane 5000? Anthu afunika akwane 5000. Ndege ina inyamuka liti? Ndege ina inyamuka panopa, tinapanga submit a ndege ya number 2. Pamene tikudikira aku immigration iyo kuti apange approve. Akapanga approve nkutipatsa mavisa aja, ndi pamene tinganene kuti ndege ina inyamuka mauti. Samati anthu anaona ndege ku Lilongwe pa airport? Ayi. Si imeneyo? Imeneyo ndi ina, bwana bwana. Oh. Imeneyo si athu ayi. Ifa chimene chimachitika, zinthu sizikuchitika mwamseri. And mwina anthu amene adanyamuka aja akadafunsa kuti, "Ah, inuyo mwina adakutengerani kumbali kuti tabwerani muyende chonchi, muyende chonchi, mukakwere ndege, kapena muyende chonchi, mayina anu aja atuluka, bisalani." Ayi, sizidatero. Kodi anthuwa ali insured? Wina atafa kumeneko, mudzamubweretse thupi, mudzalibweretse ndinu kapena ndi aboma? Israel ndi dziko limene limapanga follow ma rules and regulation of Job Act, monena mwakuti munthu amene akupita ku Israel, amene tikumtumiza ife ya Lions, ndionena kuti ali insured 100%, kunena kuti atapita ku chipatala ku Israel kuti akathandizike, akalandira service yofanana ndi munthu wa ku Israel. 100% medical insured. Pa ndalama atu imene timanena ija, bwana Banda, 1500 ija, sikuti kunena kuti akachoserako $100 akapite ku chipatala, ayi. Iweyo kungokupatsa visa, working visa ya imene tikupanga process ku Malawi kunoko, you are insured 100%. Medical insurance. Medical insurance ilipo pamenepo. Kutanthauza kuti iweyo ukadwala, chilichonse azikuyang'anira. Tinene pano, ngozi zimachitika zosiyanasiyana, bwana Banda, pa ntchito ndi kwina kotero. Olo munthu kumalawi kuno atha kutisiya. Sizikutengera kuti iweyo ukhale ku Israeli kuti utisiye. Ena mwina amanena zoti chifukwa yonena kuti kuli nkhondo kumene kuja, anthu aja akagwira mfuti. Bwana Banda, tinene pano, Israeli ndi one of the strongest army in the world, one of the most equipped army in the world. I don't think inuyo mutakhala kuti muli ndi chinthu chapamwamba, mukatenge munthu onena kuti sakudziwa kuyendetsa nkumuyikapo galimoto lanu lodula lapamwamba, mukanena kuti, "Abwana, simudziwoyendetsa galimoto, khalani apa, ziyendetsani." And I don't think achievement yake ngakhale yabwino, ayi. I don't think mungakafike nayo kutali galimotoyo. Ndiye tinene pano kunena kuti akanena kuti anthu afuna akamenye nkhondo, kungontenga munthu oti sadziwa kugwira futi. Okay, what about the safety kumene agwira ntchitoko kumeneko? Tifika kumeneko, bwana Banda. Kutenga, kunena kuti tikutenga anthu, tifotokoze munthu akumudzi akamamvera ave kuti tikunena kuti chani. Israel singatenge munthu onena kuti sadziwa kugwira futi. Tanena pano kuti ma requirements, sufunika ukhale ndi certificate. Ndiyo, on top of that, ndiwe munthu oti you are unskilled labor, akakugwiritse futi. Akagwiritse futi kuti tiye ndikaombere nkhondo. Ayi, tikamanena zimenezo ndiye tikulakwitsa. So su ukapolo ukuchitika? Su ukapolo ku Israel kulibe. There's no slavery in Israel. Slavery kulibe ku Israel, su ukapolo ayi. Safety ya anthuwa, malo amene akagwira ntchito, they are only approved by IDF. IDF ndiyo ya? IDF ndi Israel Defense Force. Osanena kuti Amalawi akanena kuti inu mwafika pano, lowerani kufamu yanu iluku, zigwirani ntchito, ayi. Malo amene IDF, Israel Defense Force, yonena kuti this is a safe zone, mutha kugwira ntchito, akagwira kumeneko. Komanso tinene pano mwapaderadera, nkhondo ikuchitika m'maborders. Ndithu awa. So anthu asaope za nkhondo? Ayi, za nkhondo asaope, bwana Banda. Nkwabwinobwino? Nkwabwinobwino awa. Eh. Pamene tikupita kumapeto kwa programu yathuyi, mwatsimikizira zotani makamaka Amalawi, makolo amene mwina anawo akhoza kuchita qualify koma ali ndi nkhawa kuti koma zimene zinzenizeni, ndevu zimenezi, abambo amene wasakatigulitsira ana ndevu zimenezi? Ayi. Kodi recruiter amayenera kukhala wa ndevu chonche? Ayi, tsono kusunga ndevu, bwana Banda. Recruiter amayenera kukhala wa ndevu chonche? Ayi, samayenera kukhala wa ndevu chonche. Olo imakhala choice imene wapanga kuti ine ndizioneka chonchi. Ine ndakonda mbuyomu kuti, "Ah, ine ntamuoneka chonchi bwanji ndi ndevu Ndevu moti amayi amakondwera nazo zimenezi? Zimenezi ndithu ayi. Chabwino, koma Mbali, yeah. substantial matter ndionena kuti amene akutionera pano, makolo asade nkhawa. Makolo asade nkhawa, chifukwa chonena kuti chinthuchi boma silingatumize anthu kuti akafe, bwana Banda. Kumagwiridwa ntchito zosiyanasiyana mbuyomu ku South Africa, kuna kumagwiridwa ntchito ena, tinamva macases aku Umani. Ma cases onena kuti anthu akafika kumene kuja amalandidwa mapasipoti kumene. Israel ukapita iweyo, passport yako ikakhala ndiwe. Sakuti anthu awalanda passport? Ayi, sakalandidwa. Nzabodza? Nzabodza zimenezi. Chifukwa wina amati ati kungotera basi, kubweretsani passport. Passport yako ikhale ndiwe. Ukafika pa airport, tikupangiratu mwambo onena kuti tikupanga arrange anthu akakafika kalandire ma smartphone onena kuti ali ndi data. Tikati data, ndiye kuti ali ndi ma units kapena bundle. Bundle kuti apange communicate kwa abale kuti tafika bwino ndipo. So akafika akulandira foni? Akafika kulandira foni. Oh, moti amene poti zionekatu mpaka ku Israeli? Zimene zikuoneka mpaka ku Israel. Tikuyankhula panozi. Tione ndithu. Akhoza kugwirizana nafe kuti foni adatipatsa. Ndipo pano nkanakhala ndi mpata kuti mwina nditenge kafoni kanga, kalamiya kanga kam'manja, ndiyimbe, akadanena kuti ine ndalandira foni. Foni akalandira ndiyoti communication, chifukwa munthu tikamtenga umpititsa kumalo kwa chilendo, amakhala kuti you are in the dark. So ukakhala kuti ulibe upangiri woyankhulana ndi abale, zimakhala zovuta. Akangofika umalandira foni. Zinthuzi makolo asaope. Yang'anani kwakone. Yang'anani kwakone. Makolo Nawo. asaope, ndikuwatsimikizira ku Israeli nkwabwinobwino. Chinthuchi nchamalawi, chinthuchi tisalowetse ndale ayi. Chinthuchi nchamalawi. Ukabwera sitikufunsa kuti ndi wa MCP, ndi wa chipani chanji. Ife chimene tikufuna nchonena kuti dziko lathu lithandizike, lipindule. Tili ndi anyamata osiyanasiyana, anyamata amene akusowa zintchito. Ntchito ikufunika kugwira ku Israeli ndi ambiri, ma numbers atipatsa ndi ambiri. Chonde musaope. Maofeses athu ali ku Area 47 Sector 3, pafupi ndi church ya Gondwe. Mbali inayi kuli maofesi a National Publications Limited, motsogozana kwinaku ndi Seventh Day. Bwerani, tidzakuthandizani. Anthu akapita ku Israeli, they are going to the places onena kuti ali approved by IDF, Israel Defense Force. Ikunena kuti sikuti azikagwira ntchito na Malawi okha malo amenewa. Malowo, bwana Banda, ndinene pano, azikagwira ntchito ndi Maisraeli. Malo amenewo are already approved ndi IDF. So all the stakeholders are involved in this matter. Osati kuti apita ku Israeli kuja akalandidwa ndi munthu kuti tabwerani kuno, tiye tizipitani, ayi. Kumene kuja ena tinaona analemba m'manyuzi zokhuzana ndi Amalawi amene apita ku Israeli, sonyeza kuti chinthuchi boma likudziwa ku Israeli, boma limayembekezera Amalawi. So ena akhoza kuti alowa nkulowerera kusiya zimenezo kuchita zina, nzololedwa? Tinene pano, visa imene ikuperekedwa ndi ya 5 years 3 months. Munthu sukuloledwa kuti ukapita kumeneku ulowerere, udumphe nyanja upite kwinako, ayi. Ku Europe. Palibe kudumpha nyanja? Nyanjayo kudumphako utha kudumpha, komano ndiye kuti upangidwa blacklist. Tikati blacklist, chimene imachitika ndiye kuti passport yako suzithanso kuyendayi. Komanso umakhala illegal. Ukakhala illegal immigrant, olo dziko limene upitelo sangakupange process kuti uzigwira ntchito yolongosoka. Ndiye kuti ntchito yake imene ungagwire iweyo ndi yaudobadoba ya mseri imene sungakhale safety pa moyo wako. Ndiye ndalama zizikhalapo, bwana Brian, komano moyo ndi mpamba. Moyo umafunika kuusamalira ndithu. Ndikufuna ndikuyamikeni, mwatilemekeza titakuyitanani kuti koma nkhani njayikulu. Njayikulu, yeah. I think mwayitambasula bwino. Akabwera anthuwa, akapita kumeneko ndiye wachita kaya ndi one year, kodi visa ndi ya 5 years? Visa ndi ya Koma 5 years, 3 months. Ukagwira ntchito Ukagwira ntchito 5 years 3 months yonse, uyena ukagwira ntchito. Okay, ndi ukabwerera. Ukabwerera tsopano, iye ukuyenera kubwera. In fact, tikambepo. After 5 years? 5 years 3 months contract yako yatha, ukuyenera kubwera kuti upatse mwayi Amalawi ena kuti adzapite koso. So ungapitenso kuti napanga 5 years ndi mafuna Ayi, nchitebwereza? Sikuyenera kuonjezera, chifukwa bwana Banda, tinene pano, munthu onena kuti wapita ku Israeleko ndi ndalama zimene tikunena pano kuti akagwira ndi experience imene azikapeza, chifukwa tisangane kwambiri nkhani ya mbali ya ndalama yokhayi. Kuti mwayonena kuti munthu uja kumene kuja akamphunzitsa zinthu zapamwamba. Ezona. Akatenga experience ya mafamu zapamwamba zadongosolo. Akhoza kuchita mafamu kuno. Akabwera kunoko adzamba mafamu, komanso munthu uja akhala kuti financially ali bwinobwino, adzamba mabusiness. So sungabwereze ya? Ayi, sunga. Mwina mwayi ofuna, maganizo ofuna kubwereza atha kukhalapo, komano I don't think so, bwana Banda. Ukhala kuti uli financially stable, uzafuna kuti uzapanga mabusiness ako kuno. Ah, chabwino. Ndithu, bwana Banda. Ndikuyamikeni kwambiri inu bambo Chifundo Banda, Ziko. mkulu wa Lions Recruitment Agency. Ziko. Mwatilemekeza chifukwa chobwera. Tiyamike, bwana Banda. Zimatha. Zikomo, zikomo. Pamene panso pamene tamalizira programu yathu ya Times Exclusive madzulo ano, ndimacheza ndi bambo Chifundo Banda amene akuyendetsa ntchito za Lions Recruitment Agency, agency imene ikutumiza Amalawi kupita mdziko la Israel. Kukagwira ntchito m'mafamu. Ndikukhulupirira kuti mwadzimvera nokha nkhani tsatanetsatane wake. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuno ku Times headquarters ku Blantyre, kukuyamikani pokhala nafe madzulo ano, and from all of us here in Blantyre, it's goodbye. Wow. I think Cape Beach looks amazing on that wall. The electric blue cuts it for me. Come on. Look at the tango. Candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal.